ystyrfer o drif yn hyn yn adran Brydiau Pyr yr Iseldir. Mae Dani y Suffolk, y Rheiland a'r Southdown. Malcolm, nawr te, lle mae'r arian di? Mae par o Southdowns dal ar y top yna. Dwi'n reit off ohonyn nhw, mae rhaid fi gyfaddau, a mae'r Suffolks fynd. So, fydden ni'n gweud rhwng y ddau yna. Suffolks yn un gwyn yn bendant yn hunan, fel y Cigydd, fydden ni'n hoffi gweld mae'r Suffolk o'n trwm, good heed, a fel o'n pyr llawr glad, sy'n ni'n gweud yr o'n gorau i ni yn y siop. A fan hyn, erbyn hyn, y Suffolk yw'r pwysau trwm o hefyd 97 kilo, fel mae'n digwydd yn y gysadleth hon, oedd o Michael Pew Sheepgot Tenffordd. Ie, ie. Ni'n clywed yn wahanol i'r archfach naroedd. Ni'n hoffi o'n trwmach, achos ni'n gallu gwneud rhywbeth yn nhw. Ni'n gallu cael cig. Chi ddim yn dibynnu ar maint ar Benningo Becin? Na. Chi'n fwy hyblyg? Iawn, wel, Malcolm, lle mae? Credu mae'r Suffolk sydd wedi chanu, fel o'n i'n deall, ie, maen nhw'n dod draw. Maen nhw'n bar a hyd dan, mae'r Suffolk wastod yn edrych yn dda yn y gystyniaeth yma. A mae e'n fryd sydd wedi gwneud lot i'r sioe yma ar hyd y blynyddoedd o'r cychwyn gynta. A beirniad Andrew Atkinson wedi rhoi sel i fendith ar y gystyniaeth, a Suffolk yn wneud i. A ti'n bod, allai ti'n groesi unrhyw hwrdd gyda'r ddafa Suffolk i droi par allan ar gyfer unrhyw gystadleuaeth yn y ffair ei yma. A ti'n cadw Suffolk dy hunan? O, mae Suffolk dal gyda ni co, ti'n bod, a ti'n... Maen nhw'n teip o ddafa sy'n croesi gyda unrhyw beth mewn ffordd, a sy'n troi o'n damas. Wel, diolch o galon eich dau. Michael Pew Sheepgot Henffordd yn cyrraedd y brig fan hyn yn adran Pyr yr Iseldir. Congratulations, llongyfarchiadau. No, I don't speak well, sorry. No, that's no problem at all. No. How many Suffolks have you got? Oh, not many, no. 40. Yeah. And what's so special about the Suffolk for you? Oh, we had them for years, you know, yeah. Years. We had a bit of a break for a while, but we got... But you're back on it. Yeah. Well, congratulations to you. Yeah, thank you, yeah. And good luck now for the rest of the competition. Yeah. Thank you. Ciao.